Changsatai, na·sima sakantikon ia Garo Top News Channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango ong·enga obostarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Turani BJP MDC Bernard N Marak, GHADC-ni Executive Member-ko office ning·o napkame mikkango su·aha. West Garo Hills a·jao lockdown-ko ra·dodapataha. Bilsi 14 ong·gipa me·chik bi·sako nokona re·ange kal·ake roa. Sorkarini scheme-rangko manderangona sokatna BJP kam ka·enga ine Turani MDC parakata. Uina man·gijagipa manderang mendalni pante saksako so·ota. Sohra constituency-ni gitcham MLA a·gilsakko watanga. Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sharmani kosako FIR ka·aniko ra·galpila. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Re·anggipa July jani 30 tarik Sukrobar attamchibara Turani BJP MDC Bernard N Marak, GHADC-ni Executive Member Bormona CH Sangma baksa bang·a fund-rangko an·tangna on·china dabiani bidingo GHADC office ning·on jegrikaha ine koborko parakataha. Ia a·selni bidingo GHADC-ni Executive Member Bormona CH Sangmani aganani gitade, indakgipa kajia golmalrang ong·jana gita an·tangna simsaken dongachim, indiba jensalo ua office-ona napaon, Turani MDC Bernard Marakni office-o nape engineer aro gipin officer-rangko ku·attogijagipa aro ka·namgijagipa kattarangchi ka·onange agananiko nikna man·eaha ine koboro uiataha. Turani BJP MDC Bernard N Marak ku·sikchi jera ra·aniko dontongjaha aro an·tangni ka·onangako ka·sinate rakkina man·jaha. Indaken Bernard Marak a·dokni Chief Minister Conrad Sangmani kosakoba janape krapilgijagipa kattarangchi aganaha ine koboro janapataha. Indake ong·on GHADC-ni Executive Member Bormona CH Sangma, Turani MDC Bernard Marakni indakgipa bewalo agananina, constituency ge·andian man·a nanggnirangko man·gen ine agana joton ka·ahachim. Indake ong·on Turani BJP MDC Bernard Marak an·tangni ka·onangarangko ra·rikna man·jaha, GHADC-ni Executive Member Bormona CH Sangmani mikkango su·aha. Indake ong·genchimoba, Bormona CH Sangma an·tangni jak samgnichi dongpengenba an·tangko naljokatna joton ka·aha ineba koborna parakataha. Maiba nangnikanirang donggenchimode Bernard Marak GHADC-ni skotong CEM-kosa gronge agan golpogrikna nangachim, maina GHADC-o skotong ong·e kamko ka·enggipade Benedict Maraksa ong·achim ineba uiataha. Turani BJP MDC Bernard Marak an·tangni bewalko public-ni palo seoke watatgipa member gita mesokjaha. Indake ong·genchimoba GHADC-ni executive member-rang aro officer-rang Bernard Marakna bame on·jaha ineba uiataniko dakangaha. Ia obostani bidingo dokako man·gipa GHADC-ni executive member FIR ka·aha. Indakenba NPP baksa nangrimenggipa Garo Hills Aggressive Alliance, GNC aro Independent nangrime chanchianiko dakangaha, aro ia a·selni bidingo a·dokni BJP dilgiparangna aro BJP National Leader in charge of Meghalaya Dr. M Chuba Ao-na uiataniko dakanggen ine koboro parakataha. Uno miting, Turani BJP MDC Bernard Marakba GHADC-ni executive member-rangni kosako dingtang dake man·angskaenba Tura Police-na counter FIR-ko on·skaha. West Garo Hills-oba a·gimiko giproroenggipa COVID-19 sabisiko man·e saenggipa manderang batroroenganina West Garo Hills-ni DC Ramsing lockdown-ko 2 August 2021 Sombar pring 5 bajioni 9 August 2021 Sombar pring 5 bajiona ra·dodapataha. Indake containment measures-ko ra·doatanio, Turani mongsonggipa bajarrango nangchongmotgipa bosturangko palgipa dokanrang on·gimin niamko ja·rike kulina gita man·gen. Apsan daken gipin a·jarango nangchongmotgipa dokanrang Sombaroni Skrobarona pring 8 bajioni attam 4 bajiona kulina gita man·gen. Indiba ramram dokanrangde Mongolbar, Budbar aro Bristibar salosan pring 8 bajioni attam 1 bajiona kuliskana man·gen ine West Garo Hills a·jani DC parakataha. Indake ong·engon pilak dokanrango kam ka·giparang an·tangtangni COVID-ni tikako su·ani chinko mesokna gita dokanrango tape donna nanggen ine ge·etangkuaha. Uandake re·ruraenggipa garirangba batanggiminno on·gimin niam gitan odd aro even number-ko ja·rikuna nanggen, jekai gittimtango manderangko salruraenggipa auto rickshaw aro maxi cab-rangba tiktak manderangkosan salna gita man·gen, aro saltimgiparang COVID tika su·ani lekkako gario tapna nanggen. A·ja gimikon lockdown-ko ong·atani gimin, antini Sonibar aro Robibar saloba chu·gimik lockdown-ko ong·atangkugen aro corona curfew-ko attam 5 bajioni pring 5 bajiona salanti ong·atangkugen ineba Deputy Commissioner parakataha. East Garo Hills a·jani chidimitminggipa biapo Saint Joseph Secondary School-ni Principal Father James-ko bilsi 14-ni me·chik bi·sako drae til·ekna joton ka·anina bang·a social media-rango watroroaniko nikna gita man·engaha. Koborrangko am·sandie niani gitade, Saint Joseph Secondary School-ni Principal Father James-ko bilsi 14-ni me·chik bi·sani kosako July jani 24 tarik, Sonibar salo drae til·ekna joton ka·anina July jani 28 tariko FIR ka·aha. Koborko uiatani gitade, Saint Joseph Secondary School-ni Principal Father James bilsi 14 ong·gipa me·chik bi·sani ma·a-pa noko dongjamiting somoio nokona re·angenba me·chik bi·sako drae gipake uni peo ku·dimaha aro me·chik bi·sako kragija dakna joton ka·aha. Indakenba an·tangni namgija dakaniko uni ma·a-pana aganjachina aro donnuchina gita Father James me·chik bi·sako ka·mikenataha aro tangka 400-ko on·na ku·rachakaha. Ma·mong sorkarini ra·gate on·gipa dingtang dingtang scheme-rangko BJP dolrang kangal cholgri manderangna sokate on·na kam ka·enga ine Turani BJP MDC Bernard N Marak parakataha. Marakni parakatani gitade Pradhan Mantri Awas Yojana aro Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana-ni namgnirangko badita sak manderang man·aha, uarangko ma·sina gita ua RTI-ko ka·aha ine uiataha. Indake ong·engon sorkarini on·atgipa scheme-rangko bang·a manderangan man·tokjaenga ine man·angatenba, sorkarini on·atenggipa scheme-rangko manderangona sokate on·na BJP dol kamko ka·kuenga aro 2023 bilsini assembly election-oba BJP dol ia neng·nikanirangko jako ra·e susagen ineba Turani BJP MDC parakataha. Indakenba BJP-ni National General Secretary Arun Singh-ni Meghalaya a·dokona re·baanina kangal cholgrirangni man·gnina ma·mong sorkarini ra·gate on·atgipa scheme-rangko kangal cholgrirang man·ahama man·jaenga uko sandie ra·na gitasa re·baa ine Bharatiya Janata Party-ni National General Secretary Arun Singh, Shillong songjinmani BJP office-ona kobor ra·timgiparangna parakataha. August jani 1 tarik Robibaro walni 12:30 bajimangni somoio bilsi 27 ong·gipa Daniel Marakko uina man·gijagipa manderang re·baenba uni nokpanteoniko gitoko rasote donangaha. Ia obosta NH 51-ni sepango donggipa Mendalsongo ong·aha. So·otako man·gipa Daniel Marak, Emrel Rabhani depante ong·achim ine koborna uiataha. Ia obostani bidingo Bajengdoba police dolna uiataniko on·ataha. Uni siani bidingo Bajengdoba police dolrang jako ra·enba uni siani manggisiko Mendi PHC-ona postmortem ka·na watataha. Ia a·selni bidingo Bajengdoba police dolrang dosi dakgipa manderangni kosako am·sandianiko dakanggen ineba koborna uiataha. Sohra constituency-ni gitcham MLA Dr. P.W. Kongji, uni bilsi 62 ong·o a·gilsakko watangaha. Dr. Kongji saksa BJP dolo donge a·songna aro jatna dangdike on·gipa dilgipa ong·achim. Jensalo 2018 bilsio Meghalaya Assembly election-o BJP dolo donge susaniko dakon, chegipa ong·jahani gimin Dr. Kongji BJP doloni ong·kataha ineba koborna parakataha. Uni sianina Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad Sangma, Power Minister James Sangma aro Congress Opposition-ni dilgipa Dr. Mukul Sangma, Dr. P.W. Kongjiko bon·kame mande ra·ani kattarangko Twitter-o parakataha. Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sharmani kosako Mizoram a·dok sorkarini FIR ka·gipako ra·galpilna tarie man·aha ine Mizoram a·dokni Chief Secretary Lalnunmawia Chuaungo Robibar salo koborna parakataha. Mizoram a·dokni Chief Minister Zoramthanga, Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sharmani bimungo FIR-o man·chapaniko namnikjaha ineba Chief Secretary parakataha. Uasan ong·aigija sakdok Assam official aro sak 200 police personnel-rangni kosako FIR ka·anikoba ra·galpilgnok ineba koborna uiataha. Mizoram police dolrang Assam a·dokni Chief Minister, sakbri Assam police officer aro sakgni officer-rangni kosako FIR-ko segatahachim. Iani bidingo Mizoram a·dok sorkari namgrikaniko dakahanina FIR-ko ra·galpilchina chanchiaha ine koborna parakataha. Da·alni koborrang ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.